nshuti kuva ubwo nyemerera kuba inshuti yiwe. Haleluya. Kuva ubwo nyemerera kuba inshuti yiwe. akumfashe sako ngako namwe mutahanitwa. Aba bana iyi korari iba mu mugwa cyangwa muri abanyaci muvuye mu ntara Tubino ko iyi korari ifite amavuta ko mu ntara babona ariko mugabo mwaherutse gutarama i Burundi abwira mugenzi we ngo tuzasheshe, namwe tuzasheshe. Reka ntange haleluya. Yeme abakristo bagomba gutaha baruhutse umutima. Tituzoza turuhira hano hanze muri stress ngo nitugera no mu ikanisa abantu batahe bakanyaraje. Namakosa kweli. Abantu bagomba kuzoza bataha bafushe. Kazona umuntu habe nubwo Imana toba yamuvuze ijambo ariko mu maso yiwe hake kakurira kwaza na bishop murakeye kweli. Duhe Yesu cyubahiro. Kiyasigare n'umuntu n'umwe utazamura Yesu cyubahiro. turebe umuntu utazamura Yesu cyubahiro, utaba mu ishaka ry'Imana. Kuva ubwo nyemerera abamwemereye muzamure Yesu cyubahiro. haleluya. Tema sove no kwikiriza ni ikindi. Ntiyagire undi muntu n'umwe usigara atikirije. kuva ubwo nyemerera haleluya. Twongera tuzamure Yesu cyubahiro. Usiko hari abantu bazosigara gutya uko mukavuga. Urebe ukuntu ninginze ngo abantu bazamure abandi ngo bikirize ariko mbonye abantu batatu batikirije. Kuri kw'Imana abo bazosigara mu kavuyo. Tuzamure Yesu cyubahiro. Kuva ubwo nyemerera Haleluya. Hano hari amateraniro. Niba ari ukubera ko havuye iyi korari yari kuri podium ndaguma hano. Duhe Yesu cyubahiro. Duhe Yesu cyubahiro. Abashima nimwikiriza ni sawa nanone nimutikiriza. Hano hari upako murabizi. Haleluya. haleluya. Amen. Amen. Reka abanaziri mutambuke n'umwanya wabo. Yeme tugiye gutarama. Bwira mugenzi wawe ngo tugiye gutarama. Kandi tugiye gusengera ibintu Boniface yatwigishije. Abantu bakaza imbere nubwo yoba ari wowe n'umugore wawe. Apana mwiteraniro. Umugore wawe udafite ubwenge muzoshobokana. Dukeneye ubwenge buvuye ku Mana. Haba nubwo umuntu utagira ubwenge azayitega wenyine. Si ngombwa ngo bamuroge bamutega ibiheko. Azayitega wenyine. Turasaba ubwenge bw'Imana. Ubwenge bw'Imana. Imana iduha ubwenge. Nicyo tugiye gusengera. Hari ibintu byinshi semerwa ko mwaremye isoko hano. Yes. Gato. Mupange neza ko ndatanga amaherekezo. Turagabanuka gato siko. Amen. Yes. Subira hasi. Cyane ni sawa. Tugiye batatu musubire hasi. Napoleon uri musubire hasi. Turasirimba mu kanya. barasaba garuke. Okay. Aho ni sawa cyane. Bwana sifiwe. Ko turapanga neza. Mwebwe mutambuke hano. Ahani ari kibuga. Tugiye gusenga turasirimbira ku kintu. Maze mwumve mwebwe mugiye kuririmba no gusirimba. Tugiye gusirimbira dusaba Imana ubwenge. Umuntu utagira ubwenge ntakeneye abantu bamwirukaho bamwanga.
ariyanga wenyine, aza akora ibintu akirwanya, nta mugisha n'umwe azabona. Ririya jambo inzi icyo Imana yarivuze kuri Arisa. Imana yabwiye Arisa, nigeze kubibwiriza hano, umuntu udafite ubwenge azayinaniza wenyine. Icya kabiri, tugomba kuba abakristo bafite abanyamasengesho. Umuntu udasenga nanone azayinaniza wenyine. Urasa n'inzu idakinze, urasa n'inzu idafite igisenge, ibintu byose biza bikijira. Tugomba kubwira Imana tukaba abanyamasengesho. Ibyo ni ibyifuzo uriya mugabo yatwigishije. Tugomba kuba dufite kubabarira, dusaba Imana biriya bintu yatwigishe ko ari bine, ushakemwo kimwe cyangwa bibiri cyangwa byose kikubangamiye, wumva. Gafurama aratubwiye ku cyumweru, aratubwira ngo hari ikintu ngo umuntu wenyine azayikorera gusa, kitavuye ku Mana, kitavuye kuri Satani, kivuye gusa kuri we, akizinga akizengurukaho ibintu akabura inzira. Kubera iki? Kubera ko bituruka kuri we, kubera ko nta bwenge. Tugiye gusengera kuri icyo kintu, cyane cyane urubyiruko. Dukomere Imana amashyi. Abanaziri rero batuyobore mu ndirimbo y'umukunga, hanyuma dusirimbe kandi tuzamure udupfukamunwa. Turacyari muri korona, twambara udupfukamunwa neza kandi duhana intera. Nidusirimba dusirimbe neza, nidusenga dusenge tudakoranaho, kandi nidukora ibintu byose tubikore neza twubahirije amabwiriza. Zoba tubikoze neza. Haleluya. Tubanze nimba ari indirimbo z'umukunga nizo kuhimbaza, za luweluwe zose. Niturangiza dutsimburane ku gatutu, tuzamura ibiganza du'Imana icubahiro. Haleluya. Reka tubanze turirimbane twese, noneho tuze kuja mu mukunga nyuma. Siko bimeze? Tuzamura ibiganza kandi. Haleluya. Hallelujah. Sawa sawa, tugende.
umugisha Ebene waha aiwe Ebene Sima, era sima. Ai, mana we. mana kokoresha ibiganza tukagira gutya Ebeneza mana we tao idrimye Ebeneza Mana we. ay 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 Na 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 na. Yo. Ebeneza mana we Ebeneza mitima imanuke yike munda dutarame turacyafite umwanya wo gutarama ntacyo tuzaba ko twihishe ntacyo tuzaba we uko twihishe ayiwe ntacyo tuzaba we uko twihishe ntacyo tuzaba we oya ntacyo tuzaba ko twihishe Ebeneza we Ebeneza we Ihuteho Ihuteho bukeye sebe nihuse nimejificha ndani ya mwamba mwamba huyo ni Yesu Kristo hakuna chochote kitanitisha naka kwake ni salama nimepata mali tele katika huyo mwamba hata dunia nimetulia kwake yeye salama kwa Yesu hailafe haiwa salama kwa Yesu ni salama aiwa salama aiwa salama Bwana sifiwe sana Ebeneza mana waratuzamwe hari ndiyanjemo kuva ngeze mu materaniro ariko ndayisiga vuga ngo bega ihuriro aiwe bega ihuriro we
dukoreshe sente dukoreshe ngo sente niko pastor avuze no umuziki wose mushire muri iyi sente muyihe imbaraga nyinshi dukoreshe sebene hanyuma twirukange unkomere z'amaboko kuko soza naumibaraga unkomereze z'amaboko uko soza menshi cyane. Bwana sifiwe sana. Atukuzwe milele. Sinarindi kuri gahunda yo kuririmba ariko fashwe muri iminota yanyu. Zaba kizateraga haleluya. Bira ndabwira ngo ko ndumva ngiye kuririmba. Bwana sifiwe. Tugiye kuririmba indirimbo ya Rosamando tuvuge ngo Amina usifiwe Jehova. Amina amina usifiwe Jehova. Hashimwe izina rya Yesu. Haleluya. Nitumara tusirimbe siko passe mwanya uracyari wose. Turanga se aha wihimbaraga hano muri returo keyboard bula sijashuka kaburi nimi nitakusifu abuna bizangu kuchanua baba nitakutangaza abuna we nizanguka kaburi nimi nitakusifu abuna bizangu kuchanua baba nitatangaza kwa maana wewe simama abakorari yari korari ya ministeri abayumbe ba ministeri ni mutambuke musigara wa Bakers fofo kurajaye turakwirukanye guma kuri microphone Frank muza dusirimbe minota mike Mwokozi wetu anatupa furaha Adonai atuongoza kwa neema na tushibisha. Mwokozi wetu anatupa furaha Adonai atuongoza kwa neema na tushibisha.
Bwana asifiwe. Zamura amaboko y'Imana. Haleluya. Turacyahari. Turacyafite iminota yacu. Twakiriye Perezida Muhemeri. Yewe turakwakiriye mu gitaramo. Tuzamura amaboko. Duhe Imana icyubahiro. Sinzi uko bigenze. Abahungu baguma kwitokeza musirimbiraho kandi mwubahiriza amabwiriza. Kandi namwe timutindaha umuntu nazozagira muzoza mugenda abandi basi. Haleluya. Amen. Dukomeze. Harya wari ugeze. Bwana asifiwe. Turacyakomeje. Ureke tubanza dusengera ibyifuzo. Ukomeze muhaguruke. Ubiregere neza papa. Sinzi impamvu yabyo. Muzamura amaboko. Tugiye gusengera ibyifuzo bitandukanye. Mufate za mikoro. Banza uregere neza ibyuma. Tugiye gusengera impano z'umwuka zabuze muri twe. Icyo bita ubwenge, kwihangana. Yes. Mana data wa twese uri mu ijuru. Hallelujah Baba. Turi imbere yawe turakwereka itorero ryo muri iyi myaka. Mana uri imbaraga zawe. Imbaraga zawe mu bakristo. Imbaraga zawe mu bakristo. Imbaraga zawe mu bakristo. Imbaraga zawe mu bakristo. Mwuka wera w'Imana. Imbaraga zawe mu bakristo. Mwuka wera w'Imana. Abane n'ubwoko bwawe Mana. Ubwenge bw'Imana bubane n'ubwoko bwawe Mana. Amasengesho abane n'ubwoko bwawe Mana. Silo pepa tambula same era pilo mefa azidelo. Mwuka kwigisha gusenga. Turaguhamagaye Mana. Mwuka kwigisha gusenga. Mwuka kwigisha. Turaguhamagaye Mana. Data wa twese uri mu ijuru. Ube muri twebwe Mana. Twigishe gusenga. Twigisha imbaraga z'umwuka zidusunika
muri uru Sime fate. rugendo rukomeye Hedenia rugendo soro. rukomeye rugendo rukomeye Imbaraga z'Imana. rugendo rukomeye Ubutware rugendo bw'Imana. rukomeye Kubaho rugendo kw'Imana rukomeye. biganje. Kuboko kw'Imana Uri Imana imbaraga ikomeye. z'Imana ubuntu Uri Imana bw'Imana ihambaye. ijambo ryawe Umuntu Mana adatuza ndabizi ubwenge. neza kuko ari yonanirwa igitangaza umuntu mu buzima adatuza ubwenge bw'abantu. Mu izina ntacyo rya Yesu. yogeraho Ijambo ryawe riravuga adatuza ngo ubwenge udafite ubwenge, ntacyo yokora ndagusaba Imana, ariko uduha mu imitima izina rya ituza Yesu. ubwenge Mana, kugira ngo imbaraga tugukorere z'Imana. uduha imitima Bwiza ituza bwawe, ubwenge Mana. kugira ngo Imbaraga dushobozwe uru z'ubwenge, rugendo imbaraga z'ubwenge. imbaraga z'Imana Mana, zikomeye turasenza tasiremo cyane. defa Turasenza cyane hadene Kima solai solovanda. Je désolé. Petre fesalago. Elemeri defa. Beta la bonda. Tambula la zino. Ekreme salafo. Voici nation Judisation Odenis. de corps. Adime salo. Priorité de varne. Pripe efa. Fili sakola. Dima la Motre kasi. fesalaga. Ezome Ije defa. de soine. Salame Motre defa ino. fesalagonda. Zine Pete desa. la forgravo. Santike defa. Mofita la manda. Elemasio defari. Ele za soloma. Sela defo. Mari desarmo. Imbe hefa. Ala sotrema. yewe mana yo Otre kwizerwa pela we forme. mbaraga Mama z'abakwizera isezerano ryera. butura bw'abakumenye Itorero ryawe. mana ishobora Itorero zose ryawe. mana y'isezerano Ubwenge. mana izivuga bikaba Zamuka wera. yategeka bigakomera Zamuka wera. mana izayerekana Zamuka wera. mu buryo bumwe Zamuka n'ubundi wera. mwuka wera Zamuka w'imana wera. abe hagati muri twe Ubwenge. mwuka wera Tanga w'imana amahoro. Tanga akorane ubwiza. natwe Tanga ububasha. mwuka wera w'imana Tanga ubushobozi. abe hagati mu Mwuka buzima w'Imana. bwacu mwuka wera w'imana Mwuka w'Imana. eva Mwuka deza w'Imana. Mwuka turaguhamagaye imana w'Imana. Mu izina y'amasezerano rya Yesu. turaguhamagaye imana y'ubwiza hale deza Bwana asifiwe. haleluya Zamura amaboko. Tubanze dutereza haleluya. Umukozi w'umuhanga Yesu. yesu arakora Haleluya. haleluya Ha! Ibyo ushaka bimenywe nawe yesu Yesu. arakora abarwayi bazamura ikiganza tubasengera. nizororotse Umuntu urwaye mu iteraniro. Umuntu urwaye mu iteraniro nazamura ikiganza. Wumva urwaye indwara iyo ari yo yose uzamura ikiganza. Haguruka aho uhaguruke. Wumva urwaye cyangwa uhagararire umurwayi mu izina rya Yesu. Icyo ushaka bimenywe nawe yesu uzamura amaboko duha Imana icyubahiro dutangaza. nizororotse Mweze muhemera atange haleluya. Mweze mikoro. Ndiyo. Mu izina rya Yesu. Dima sova. Erarasilo bena ave Kola defasilo sedan. dima nakasi pesala deva jina la Mungu libarikiwe. Haleluya! Haleluya! Erarasimobe. Komera zeva. Icyubahiro mu gihande icyubahiro ni cy'Imana kimironko bagihande Kimewe. tepe hefa desalamo. Haleluya! Haleluya! Sova. Haleluya! Tube. Haleluya! Zima. Mu izina rya Yesu. Hasilo mefadesa Irindi rimwe. i Burundi bagihande icyubahiro ni cy'Imana sinye yesome Komera saive. tembe hefa erara sime defa tambula rikasio defari erara simpipa tambula haso erara sambebo eledo. Haleluya! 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 Ha! Ha! Haleluya! Hasimo Zamura amaboko betafa. ngusengere wowe urwaye mu Ayi. izina rya Yesu. Bana turasenze Ahemba mu neza izina rya ntiyambura we. Yesu. Dusize amavuta yo kwizera abarwayi abakowe abaterewe N'Imana yumva abarwaye imigongo amasengesho. abarwaye mu maraso Iyo Mana abarwaye dusengera imibiri akomeye. abarwaye imitwe Iyo Mana abarwaye ingingo dusengera zitandukanye akomeye. imbaraga z'Imana N'Imana zirakize itabura kandi guseruka. zirasange kandi zikora imirimo n'ibitanga N'Imana mu yumva izina rya Yesu amasengesho. Amen. Kubitamo Iyo Mana dusengera. Baba
Hallelujah.